Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ahin pen Koka Sarpo alangsun along kachardom kachardidam. Kachomari along akejoi pen ration card keron pon. Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ahin pen Koka Sarpo alangsun along kachardom kachardidam. Nijang Karbi Anglong Karbi Honghari adhorom ahin pen mate Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ahin pen chepahimphu ponsi kedamtang aron barim kachingrum amei along 45 arong arat aphan gari motor kapaledam un-edet pen ajok halabangso amei along pachetong pon un-edetlo. Labangso ajok pini Koka Sarpo alangsun along kachardom kachardidam. Labangso along kadokave aron barim atum aphan chehangpet pen an ingsan chorapetji aphan pura Koka Sarpo along chehangpet pen arong bohong pen mei pusitame ingni pon. Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ameiphu Rupon Sing Teron lapen Honghari adhorom amei Central Committee abidi sarpo Borsing Terang alanglitum ahin pen pherangke atum aphan nangkapachinidun ke lapuson henlo tangte arju ponsinang. Do tahai avi upe seta ahokpet Karbi akhei pulotangte mane Christian seta jo Guru seta Buddhist jara dhorom dun atum seta Karbi akhei atum det ke keplang kipi ke Honghari dhorom si keplang aphi. Non aphi aning kehang atum kedun tap kachekelap tap le beklam asi Karbi Honghari abang ke aso kachar kaprek adhorom Karbi Honghari atum adhorom abang badet ke kaprek adhorom kedun an ke Karbi Honghari adhorom abang kacherap thangta ave. Ajat Karbi akhei atum ke Hindu kali. Hindu ta kali, Christian ta kali, Muslim ta kali, Jain ta kali, Parsi ta kali, Buddhism ta kali. Karbi akhei keplang kiphi ke hako pirthe thapdam isi mo ba ni thano Hemphu Mukrang Pida Sinja nangja pada Karbi akhei atum Honghari jiphu lasi laso abang ke kaprek ke avelo. Lasi non ke Hindu kali Karbi atum ke. Ahokpet kardom kardi ave. La Honghari along ke Honghari dhorom abang ke ada abang ke chojun chokan do, peng pirtha do, peng pirtha dolo, lapen ke kaprek kaprek la ro la nyang ase, ason thaksi, ason kaprek kaprek ase, kardom kardi, avi ami ba dan di, pisi kardom kardi do, Honghari atum ke. Murti abang Karbi akhei atum, Honghari akhei atum kardom ave. Lake murti akhei ke, mane Hinduism atum si kardom. Lasi areng lo lam me pulo hidden worship pu ta pu, labang ke idol worship ta pu, human worship ta kipu do. Lasi Karbi akhei atum ke ha keplang aphi athe martha more hidden worship a group pule pudam puta henone. Lasi idol worship lake murti atum si kardom kardi ke do. Idol worship mo, jenba Durga Puja murti, Kali Puja murti, ason Ganesh Puja murti, kaprek kaprek atum a murti puja an abang ke lake idol worship pusi abang ne long lam kir do. Lapen abang ke aphi an ke human worship, lake monit si arnam cheman. Christian lo, Jisu Khristo lo, Hazrat Muhammad lo, non Karbi akhei atum la non la aron kimi ekrang. Atum Lokhimon atum ta lake human worship akhei lo pusi bang areng long ta pudu. Lasi Honghari pu lamthe pu ta abang ke lahelo bang areng long ta pu, mane worldly pusi pu. Worldly mane ada mane Karbi akhei atum adhorom worldly mane Honghari, Honghari mane worldly si pu. Lasi worldly pu ta ada abang ke Karbi akhei ane jar akhei seta laso pirthe along si thi, laso pirthe si amahang dei, laso pirthe pensi dami doi, jar amahang the dai doi. Lasi worldly si, lasi Karbi akhei atum adhorom mane ke worldly dak lo kejang, mane kithi kejang, mane amahang the kan dak lo. Honghari pu alamthe konat pensi nangplanglo? Honghari alamthe pu ta lahelo, Karbi akhei atum ke kardom kardi kaita, mane non so Hongchatai, Hongkup, Hongpharla asonsi kardom kardi kedo. Lasi dak abang ke itum ke mane hem aro kardom ma kur kangthi mane ke nongsek buko lagi. Lasi Karbi akhei atum ke daksi non son itum lake Hongpharla, Hongchatai, Hongkup, ansi ardom ardi po daksi anam hai hangsar bomon dak ta doan asaji ta anam hai hangsar ande ho. Pu alamthe pu daksi dak mansi keplang de angri si angdong de si Honghari ma Honghai chohang nang pen Honghai churi nang pusi. Kachomari along akejoi pen ration card keron pon. Birta angton pen, lakha 11 Langpher ahavar Kachomari along akejoi pen ration card keron pon ajai me kedeng pon along EM Madhuram Lekthe lapen EM Billy Mohan Khaklari, Food and Civil Supplier, BMB Sar Hemsing Teron, VDC Horen Timung, BJYM Subhas Lekthe lapen hadak kedo rong arat atum pusitame ongdung pen chetongdunsi mei along ardi pidun. EM Madhuram Lekthe pen ajok amethang pen amatsi 640 sose a-ration card alangli pen ajoksi kepi pajirpon. Volongkom Aji pen Joykim Taro, NE Pai News. কিন্তু এতিয়াৰ চৰকাৰে তেনেকে শ্লোগান দিয়া নাই, কৈছে যে আমি সকলোৱে এইখন দেশৰ নাগৰিক, গতিকে সকলোৰে অধিকাৰ আছে, গতিকে জীয়াই থকাৰ যিখিনি অন্ন লাগে সেইখিনি সুবিধা এতিয়াৰ চৰকাৰৰ এই সিদ্ধান্ত। আৰু এই সিদ্ধান্তৰ লগত সংগতি ৰাখি যে সেই দুখীয়া মানুহখিনিক আমি সহায় কৰিবৰ কাৰণে এতিয়া নতুনকৈ আকৌ ৰেচন কাৰ্ড দিয়াৰ বিতৰণ ব্যৱস্থা। এতিয়া দীঘলীয়া ক'লে অসুবিধা হ'ব, যিসকলে কাৰ্ড পাব তেওঁলোকক সোনকালে কাৰ্ডটো লাগে, তেনেকে হৈ আছে।